Внесок у духовний і фізичний розвиток дітей – найліпша інвестиція, стверджують своїми вчинками представники фонду «За Севастополь». Вже другий навчальний заклад, дитячий садочок номер 122, отримав від нього спортивне обладнання. Дитячий садочок номер 122 компенсуючого типу працює з дітьми, що мають ортопедичні діагнози – сколіози, артрози тощо. Зрозуміло, що такі діти потребують особливої уваги та спеціальної фізичної підготовки, яка, зокрема, потребує наявності спортивного інвентаря. Матеріальна допомога садочку номер 122 прийшла від фонду «За Севастополь», президентом якого є народний депутат України Вадим Новинський. Сьогодні ми приїхали в дитячий садок номер 122. Не случайно. Это детский сад, имеющий ортопедический уклон. И на сегодняшний день мы выполняем одно из предвыборных обещаний народного депутата Украины Вадима Новинского. В свое время Вадим Новинский давал сертификат этому детскому саду. И сегодня мы гасим этот сертификат поставкой специальных тренажеров ортопедического направления для воспитанников детского сада. Всього дитячий садочок цього дня отримав 27 найменувань спортивного знаряддя для оздоровлення дітей, яке замовив фонд, отримавши консультацію спеціалістів-ортопедів. Це бігові доріжки, велотренажери, силові тренажери, кіндерболи. На самом деле, это не один детский сад. У нас в городе есть детские сады такого профиля. Мы работаем с детским садом номер 89. Им уже оказывалась помощь. И дальше мы эти сады будем, ну, скажем так, патронировать. То есть в программе нашей деятельности они стоят, и мы будем оказывать им помощь именно в направлении оздоровления детей. Хотели бы, чтобы эти тренажеры помогли детям улучшить здоровье, укрепить здоровье, помогли им избавиться от тех недугов, которые у них есть. И мы думаем, что они принесут много пользы. Що там і говорити? Цей подарунок в першу чергу обрадував педагогічний колектив дошкільного закладу. На обличчях вихователів світило задоволення, наче це саме їм привезли новорічні подарунки. Вони обіцяли найближчим часом продемонструвати дитячі заняття на нових тренажерах. Сегодня в нашем дошкольном учебном заведении номер 122 для детей с заболеванием опорно-двигательного аппарата приятное событие. Фонд «За Севастополь», представители его фонда, привезли нашим детям подарки. В преддверии Нового года замечательные подарки, необходимые нашим детям. Это всевозможные тренажеры для укрепления здоровья детей. Весь коллектив дошкольного учебного заведения и родители, и дети благодарны представителям нашего фонда. Мы хотим пожелать всем сотрудникам этого фонда, лично президенту этого фонда, депутату Верховной Рады Вадиму Новинскому здоровья очень крепкого, счастья, благополучия, удачи и процветания. Спасибо им за заботу о наших севастопольских малышах. Добре, що в наш непростий час депутати та підприємці знаходять час та кошти для благодійства, адже внесок у майбутнє нашої держави – дітей – найкраща інвестиція сучасності.